Sen nereye? O şifayı ya sen bulacaksın ya ben getireceğim. Bulana kadar sana da bana da uyku haram. Halime Hatun, Hekim elinde bohça saatıyla obanın arkasından şimdi çıktı. Yakalanacağını anladı tabii, soysuz. Abime haber verin. Esma atları hemen hazırla. Hadi. Beyim. Hekim kaçmış. Korkar Haliç. Obayı boş bırakmaya gelmiyor. Ama vaziyet fena. Bak gördün mü? Her şerde bir hayır var evladım. Fatih'e benzemez. Onu yalnız tutma. Değil mi oğlum? Merak etme Esra Hanım. Tek atıcı değil bu. Geleni gideni var belli. Haydi. Ne işin var burada? Gelme demedim mi? Osman Bey'in durumu pek fena. Ölmesinden korkarım. Benden şüphelenirler o vakit. Öldürün. Halime. Osman Bey'i zehirle dediler. Onu iyice hasta et. Bünyesi kaldırmadı. Beyim de. O da. Müsaade et. Yürü. Hekim hançeri zehirliymiş.